¿Alguna vez has sentido ansiedad, pero nadie a tu alrededor parece entenderlo? Te dicen, relájate, que todo está en tu cabeza, pero no saben qué es lo que realmente sientes. La ansiedad no es solo estar preocupado, es sentir el corazón acelerado sin saber por qué. No poder dormir porque tu mente no se apaga o evitar situaciones porque te abruma el miedo. Recuerdo una vez que intenté explicarle mi ansiedad a alguien y me dijo, tranquila, es solo estrés. Me sentí aún más sola. Hasta que entendí que lo que sentía era real, comencé a encontrar soluciones. No estás exagerando, la ansiedad es real y merece ser comprendida. Si te estás sintiendo así, comparte este video para que otras personas entiendan lo que es vivir con ansiedad.